Clasificando para el Mundial con los parlantes que tenemos aquí. Le hizo la de Zidane al parlante. Bueno, esta cancioncita es de Eric Clapton. Esta es una canción bastante sentida que sigue pues nuestra celebración del Día del Padre. No es una canción que un hijo le dedica al padre, sino es una canción que también Eric Clapton hizo como una especie de catarsis después de que fallece su hijo, ¿no? Así es. Una canción llamada Tears in Heaven, que la vamos a tocar en la versión de Edu y el Marshall aquí solo por hoy. Esperemos que les guste y como dice Marshall, 1, 2. Would you know my name if I saw you in heaven? Will it be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Time could bring you down, time can bend your knee. Time could break the heart, have you begged and please, begging please. Beyond the door, there'll be some shore, and I know there'll be no more tears in heaven. Would you know my name if I saw you in heaven? Would you be the same if I saw you in heaven? I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. 'Cause I know I don't belong here in heaven.
Gracias. Oasis. Y